Kumare, ayan yun nga yan. Ano kumare? Hami amo ti dalan. Alawang kaya. Ay nakade. Apay kade nagrugi ka di takwan. Blessing out. Ala, kumare, madama kararat. Agrugrugi ka nun ni umadama. Nati kung kunakong kat. Si kanto magami nga nakabaybayag ka nga garaatsyod. Maibusan ta ti handang. Kami maamu ti dalan, kumare. Agisend ka ti kwagarod, ti video, tatno isusurutin me. Wano, sige, ibidyo ti dalan. Sige. Mapang kami no ka, nagdardaras kami no ka. Tabaka maibusan kami ti kwa. Ti handa. Ay, talaga, ang may busan kayo, so barurutin nyo no kwa. Wow. Sige, sige. Ala, kumare. Anta amunan ti dalan, iso urayon talatan nga agisend ni kumare ti video. Ano totoo mo ka, day? Laka, basi lang, ang yaki din. Dahito yung tupperware, takwa, pagkabilan igado, sinamit, kan adapi pagkabilan sisig. Nyaki din, nagpaaba ka nga rod. Ala, naglaing ka man. Uray siya, kadati tugo ko nga sili. Sili niya? Ala, sili, kumare. Ala niin, sili pen. Hey, takwa, dati may supot. Nyaki din. Ay! Nalalaing ka mo, gaya, madati pa silipin mo. Kasaluhay ka maring kwa. Alam, nagisendon. Ala, nagisendon. May kakakita naman. Ay, bulaan naman, karuta kwa. Isusurutan ta. Nala! Ala. Mare, dahito yung dalan nga mapan kanyame. Di ba, naglakalaang. Basta awan inangusahan kan awan ti agkukute. Tatlo makaapan kayo nga dagos, barurutin nyo talugan yaw. Di ka de, patakan yaw. Ito, di kwa, dalan nga mapan kanya da kumari, baseng? Makapabuting mat. Hantan sa mapana. Sayang, sapa imbaga na di kal mga nagparty ka no ti may nga takong. Ngiyamotin sayang dagiti sinamit kang kway igado. La, anak sayangam, tabiyag mo no dagiti sinamit kang igado. Ang karsisir mo dagito yung kwa, tap-tupperware. Pitatawagan. Hello, kumare. Hello, kumare, ayan yaw. God bless your home. Ay, nakadarasan yaw. Oo, Mari, next time kami tulat mapanan. Adapay gayam lakad, me. Ay, kasay, aya. Uwan, kumare, enjoy. God bless. May kangarudan, nagbuiltatan. Tangarudan, mabit lang, tapandara. Alak na pigsa, magamin ti agkugtar ba, nakakapoy ka. Ala, kumare, awang gasolina na. Ay, guyod kalatan. Na agiguyad. Nyamutan. Kaya guyod mo. Nyaki, ang palagaan ka mo, kumari, anak ka nagriga ka mga guyudan ni, anyaki ni, ilalay yung magiguyod, Ngam, dagdagan mo motor mo, ayan nga nakatangtang, kirtikwana. Pigpig sa amot, akasawa, tigtulang mo, mar. Ala, kauma. Bahala ka dito. Naggalas ti ugali mo, taibati na apay. Makauma. Tatamuturan. Urayon na, mabiay.